Ano ba naman yan? Layo ka muna. Nakahalik ka naman, Mari. Ayan. Oo. Tay. Kasi ako. Ulit. Oh, foul. Anong foul? Hindi man okay. Yung okay. Ano yun? Foul yun. Bola. Antay dito. Foul, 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 foul. Foul. Ayusin mo, Mari. Tira ko ah. Ayusin mo, Mari. Layo ka muna. Nakahalik ka naman, Mari. Ayan. Oo. Sakto ah. O, ano ba na naman yan? Ano ba naman ayusin mo? Nakahalik ka eh. Ano? Diba ka, diba?